बचाना है। हम हैं अराकान रोहिंग्या साल्वेशन आर्मी, आज़ादी की है हमारी ये कहानी। Fara ókkol din yar age de asé, tobah de borbad gorí felaiyé. Iín or maze Mog bagi ókkole noiya goríyore Mog ókkolore de asé, gór ókkol bañdí der, fara ókkol bañdí der, Rohingyar farar maze. Noiya noiya Mog fara ókkol ítara bañdí der, bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin zin asé, iínoró Mog iínoré de asé, afosor maze borat gorí di feler. Bismillahir Rahmanir Rahim. Koladai News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zannor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli re. Yar bade yián to ekkán Maungdaw Daily News hoó de midiyar ekkán hóbor. Uottú gom zin hoó de headline maze lekí de Maungdaw maze. Hás gorí Maungdaw maze Rohingya ókkolor fara ókkol din yar age de asé, tobah de borbad gorí felaiyé. Iín or maze Mog bagi ókkole noiya goríyore Mog ókkolore de asé, gór ókkol bañdí der, fara ókkol bañdí der, Rohingyar farar maze. Noiya noiya Mog fara ókkol ítara bañdí der, bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin zin asé, iínoró Mog iínoré de asé, afosor maze borat gorí di feler. En hoiyóre gom zin hoó de headline maze lekí. Yar nice to lekí de December 7 tarík 2025. Arkanor maze hátiyar duijja party, Mog bagi AA party ye Maungdaw maze Rohingyar fara ókkol zin de asé, yar age fura di felaiyé, báñgi felaiyé, borbad gorí felaiyé Rohingyar fara ókkol. Iín or maze noiya noiya de asé, Mog ókkol loi zaiyóre, Mog fara ókkol noiya gorí de asé, ei Mog bagi bañdí der. Mogore noiya gorí Rohingya farar maze fara bañdí di bade Rohingyar zaga zomin zin asé, iín afosor maze Mog ókkolore de asé, ítara borat gorí di feler buli hoi hóbor fa giyé en hoi midiyat hoór. Yar bade yar age de asé, Mog bagi ókkole buli Maungdaw maze uggwá lesti goijjé, manúic nani, manúic ene forok goijjé, noiya noiya manúic, ham sára manúic, ei sei, hoiyóre de asé, gun lesti goijjé duwa. Zaze Moge, mane lesti íba hon torika loi goijjé, za za zagar maze tare tare foóñsai dibo de, kiyar, endilla uggwá plan loi ítara uggwá lesti goijjé, háleke íba uggwá tara uggwá noiya gorí plan pandi goijjé de, manúic lesti goijjé de, hé mozin de asé, maincóre ere Rohingyare zaga no de. Mog ókkolore de asé lesti gorí, Mog ókkolore de asé ítara ei ham ín goríbolla buli lesti goijjé de. Hotá buzón né? Lesti goitté de ende Rohingya ókkol de asé, tara zagar maze tara ziyum buli hoi de lesti goijjé. Lekin lesti ei mozin no gore Moge. Íba hon plan loi goijjé de, Mog hodún asé sai duwa. Te noiya noiya Mog ókkol zin asé, iínoré de asé Rohingya fara maze fara bañdí dibolla. Ei kiyal íba gorí, pandi íba gorí ore ítara ei lesti íba goijjé de en hoó de. Yar bade nizottú aró hoó de hondilla, Arkanor maze, hár cóor, cóor ókkolor maze, endilla hás gorí Maungdaw maze, zin címar Maungdawr Bangladecor mane címar elaka loi riyan. E elaka iínor maze de asé, e Mogottú mone óiye de, ítarar Mog ókkol bouddó bata ókkolore aníyore ere dibolla, Rohingya ókkolore de asé ettú mane duñraibolla. Rohingyare tuli di hás gorí e border elaka loi, Rohingya ókkolore tuli di, Rohingyar zaga zomin zin asé, iínoré de asé tara tin gorí felai, Mogore di felai, héçe de asé Mog ókkolore de asé aní fara boi don. Ítarar de asé plan óilde Mogor. Ade Mog ókkolore héçe de asé e Rohingya fara maze fara bañdí di bade, tarare zaga zomin de asé borak gorí di, family hísabe buli tarare hom manúic óile de asé 1 ekar dóre diye, zodi manúic beci óile 2 ekar dóre Rohingya zomin ei Mog iínoré borak gorí di felaiye en hoó de. Te hás gorí, Rasidong hoó de Angumo hoó de mane, cítor gorí te loi dontu, uttore de asé Lau Tumbur foijjonto. Ere zin de asé Rohingyar fara ókkol asé, iínor maze de asé Mog ókkolore aní aní, ei Mog bagiye fara ókkol bañdí der. Yar bade ítara Rohingyar zaga zominore ei Mog iínoré de asé ítara borak gorí di feler buli Rohingya ókkolor torfóttu hoiyé de, yíanor zoriya zana giyé en hoór. Yar bade ehón ehón leci hálot óilde, Maungdawr uttore 3 mail bade asé de, Cígamping hoó de Habor Bil, Kringcong, Tumburu, ziín gari rasta asé, gari rastar elaka, iín zeçé zeçé Rohingya ókkol asé, Nuayun Town, Holizafara, Cígamping, Wabek, Pawinchong, Miyotong, Chinsong, e fara zin nam dujjiya, endilla Lau Tumburu óite iín eçé zin Rohingyar fara ókkol accíl, iínoré de asé Rohingya ókkolore tuli di, mane Rohingya de giyói Rohingyar fara hínor maze, ei Mog bagi ókkol aní aní de asé, ei Mog bagi, Mog ókkol aní aní eçé fara ókkol boi gorai di Rohingyar zominot, Rohingyar farat, ar ítarare bana sirif eddúr no, Rohingyar zaga zomin zin asé, iíno afosor maze tarare borak gorí di fela buli ore zana giyé en hoór. Toi 2017 maze yó, 2017 maze yó Maungdawttu uggwá decóitta hoó de, 2017 maze hoóde Loimari untú fe gorí Mog giya baade Bangladecór maze dagi giyé de uggúa, mane, Rohingya, ite hondilla jan basaiyóre de asé, Rohingya refugee camp or maze dagi giyé de, ite de asé, nize sóge deikké yián hoór. Ite nize sóge deikké yián hoór, Rohingya fara ókkolore de asé, Mog bagi ókkole iya gorí félai, eçe Mog ókkole aní aní de asé, eçe fara ókkol búa gorai diyé. Rohingya zominor maze, mane íba gofá dedde. 2018 maze yó, Maundor maze asé, endilla gorí Maundor elakar maze, Nuayung hoóde, eçe, Nuayung Doin Fara, endilla Rohingyar agor furan fara, NND, Daw Aung San Suu Kyi zomanat bóle. Daw Aung San Suu Kyi zomanar maze ziín Rohingya ókkolore wafes nizaibálla bóli de asé, fiyani lekka iín sakka ókkol bandil. Bekkúnottú ki asé, bekkún hóbor maze fúinno. Rohingya ókkol, refugee ókkol loi zaiyóre de asé, Aung San Suu Kyi zomanar maze, eçe camp ókkol banail diba, fiyani lekka iín sakka ókkol camp banail de, camp híinoró Mog bagi kobza gorí Mog ókkolore borak gorí di félaiye yián hoór. Buzó né, híinoró Mog bagi kobza gorí Mog ókkolore afosor maze borak gorí di félaiye yián hoór. Te aró nizottú beci lamba gorí lekki, añí to lamba no zar bazi ókkol. Toi iín hálot óilde hás gorí Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí hás gorí Maundor maze dointu cítor goríte, Kiyokmandu óite uttore Lawu Tumur foijjonto. Border sáidor maze ziín Rohingyar fara ókkol accíl. Eçe Mog ókkole, Mog ókkol loi zai de asé fara búa gorai diyé Rohingyar farat. Bana sirif eddunnó Rohingyar zaga zomin loiyóre ítarare de asé, cóñço family óile de asé, 1 eka, dhoóñr óile 2 eka dóre zaga, Rohingyar zaga zomin tarare borak gorí di félaiye. Ar halisar gudam muda wagaira ziín accíl, iínoró tarare afosor maze Mog bagiye, bái, Mog iínoró de asé, borak gorí di félaiye. En hoiyóre, eçe hóbor maze lekí de, buijjó né bazi ókkol? Ó Rohingya ókkol, ebar buzó goi. Mogore support goijjíla de, beci Rohingyar murubbi ókkol ende de beci buzóiya, mane siyasotor maher tafer hoil diya, manúic ín hoçé ekka fusár loiso. Siyasotor maher tafer hodún hoil diya, eçe hodún social media me guzitto diya, manúic ín hoçé giyé, tarar bái, tarar brother Mog ókkole, Rohingyar fara maze asé, noiya noiya Mog ókkol aní, Rohingyar fara maze fara buwai di, bana sirif eddunnó Rohingyar zaga zomin ziín accíl ínoró, tarare wafes, afosor maze borak gorí di félaiye yián hoór. Halisar guda muda, iín bekkún Mog ókkolore borak gorí di félaiye. Mana tu, eçe border sáide hás gorí Maundor hárir maze, uggúa Rohingya no rakíbo. Uggúa Rohingya no rakíbo, Moge ya iín tara plan íba gorí félaiye, Mogore iín zaga di félaiye. Ó Rohingya refugee ókkol ebar Mogor átor maze repatriation gorí dódde ítara, gom gorí báfi só goi. Onora ki golot goijjíla? Náki de asé sói goijjíla? Onora hare bái men nila de. Hare bái men nila de, motto hóbor yián. Nize no buzíle, buzóde maincóttu cúndor gorí buzáile ógoi. Añí ere kessú kessú buzái diyé de. Aró kessú hotá fúnile, théngottú sisrai lo, matát uçíboi. Buijjó né, pressure uçí zaiboi. Ó Rohingyar de asé siyasotor maher kualat de, social media maze guzoitta de bái, en ókkol hoçé gila goi. En aijja bak ókkol aijja to aijja bilai kela boni giyé goi. Mogor tela loiyóre bak bonila de, Rohingyar social media maze ehón bilai kela boni giyé goi, nelo na. Ya onorar báiyor hoó na, Rohingya zagar maze kela gór bandor, Rohingya zaga kela Mogore borak gorí di felor, Rohingyar halisar gudda tudda kela Mogore di felor, en hoi sual goró na. Onora sual raké né soó na, onorar báiye, onorar brother Moge. Ekkana manúic ínore ekkana social media ttu tuwai nelaiyóre ekkana Mogore ekkana manaibólla hoó na ekkana. Siyasotor maher goral di ínore ekkana hoó. Añí ar gúno no hoiyúm. Siyasotor maher goral di Mogore brother mataila de. Mogore support goijjíla de, Mog powerful. Añárattú ítara to, ítara eçé giya gora foribó, ki, hotá uddú fot no óiyer Allah ilazi. Manúic ínore hanot dóri nelo, ende no, hanot dóri nelaiyóre, ekkana, tumi naingore ekkana manaito hoó na. Rohingya zaga zomin loi félaiye, eçé Maundor maze ek kora zomin honikka no dibo. Moge ek kora zomin Maundor, indi sita doinor kiya fund óite. Lawi Tumur foijjonto, zeddúr Bangladecor border foijje. Buijjó né, eçé uggúa Rohingya no raibó. Repatriation goillé yó, eçé Rohingyar eçé zaga no dibo Moge. Moge in plan banai félaiye, hotá buijjó né? In zaga zomin tara borak gorí di félaiye ya, di félaiye tarare. Buzón né, eçé Rohingya matá baijjali ar no óibo. Ói ehón hoóbar de itarar uwa. Siyasotor maher goral de hodún eçé ya. Beci buzaiya goral de, híinore tuwo. Mog bagire suwaris goittó hoó, itarar brother, itarar báiyore, hotá to dóri ene mari fena zaito hoó ekkana.